Сайыҥҥын ураа, чуумпу киэһэҕэ сайылыгым нухарыйар, түптэ унаар буруота тунаарыйар, туналыйар. Кэрэ да көстүү. Өбүгэлэрбититтэн хаалбыт үтүө үгэс быһыытынан бу ыам ыйын бүтүүтэ, бэс ыйын саҥата саха киһитэ сайылыкка көһөр. Тыа хаһаайыстыбатын министерствота иһитиннэрбитинэн бу сайын 369 сайылык тэриллиэҕэ. Саха киһитэ сайылык диэн бу сүөһүнү күөххэ мэччитэн үүтү ылар эрэ суолталаах буолбатах, олус дириҥ философиялаах. Олохпут укулаата буоллаҕа. Дьэ сайылыктар хайдах сөргүтүллэн эрэллэрий уонна туох кыаллыбат баарый? Уотунан хааччыллыы саҥалыы хайдах быһаарыллыан сөбүй? Бу уонна да атын ыйытыыларга биһиги бүгүн аһаҕас эфиргэ кэпсэтиэхпит. Телефоммут нүөмэрэ 412 38 97. Дьэ, кэпсэтиэхпит иннинэ мин истиэхпин баҕарабын ыалдьыттарбыттан. Сайылык диэтэххэ, эһи хараххытыгар туох көстөн кэлэр? Сайылык диэн анаатахпына мин санаабар сразу түптөһүтүн ханыыгын, ходуһа. Мин санаабар хайылык диэн биддаха какие-то дьахтаах диэн аныыбын. Сайылык диэн мин санаабар киһи ынньанар, дуһуйар, хаха киһитэ, айылҕа киһитэ. Ол иһин бэйэм нааны кыраһа дьахпыттан хайынаайы хайылыкка барабын. Киһи сынньанар, дуоһуйар сирэ диэн саныыбын бэйэм санаабынан. Петр санааҕар? Мин санаабар сайылык диэн кыракый сир, 200 дьиэттэн турар сир. Эн хараххар 200 дьиэ көстөр. Иван санааҕар? Мин санаабар мин туохпун өлөбүн 2 тыһыынчаҕа сыл таһаҕалаабытым. Онно Өлүөхүмэҕэ ити Хатаска зоотехник диир этим. Ону сайылык диэтэхпинэ куруук дояркалар баһанааччы. Дояркалар көстөн кэлэллэр. Дояркалар көстөн кэлэллэр. Дьэ, биһиги дьэ сайылык диэн туох суолталааҕый, туох өйдөбүлүй диэн бу Дьокуускай олохтоохторуттан эмиэ ыйыталастыбыт. Ону бастаан көрүөххэйиҥ. Сайылык диэтэхтэринэ хайдах хартыына көстөн кэлэрий? Сайылык диэн ити туох алаас, балаҕан, туох төгүрүчү тыа. Ынырык үчүгэй оҕолор бары алаадьылаан, Сүүрүү-көтүү, үөрүү-көтүү бөҕө буолар. Хаамай Хайылыкка үчүгэй таҕыстаха бырааһынньык. хаамай үчүгэй олох бу киһи өйүгэр хаалбыта түптэ сытар. Үүт сүөгэй бөҕө. Арыы. Чумпута интернет соҕа үчүгэй Хайыппын ахтан буолла. Олох тахсаары холбоҕута. Саха киһитэ барыта сайылыкка эрэ таххарын кэтэһэр. Эн олоро сылдьытын сайылыкка? Олоро сылдьан мин 15 сыл үлэлээбитим дояркалаабыт. Төһө суохтугунуй сайылыгы? Хуохтан былаа хааспын ханыыр бэ буламчы. Биһигаттан айылҕа оҕолоро буоллахпыт диэн. Билигин дьон тоҕо тахсыбата буолуой эһэнаҕа? Хайрыкка да. Это улахан үлэ хамнас суох курдук. Холобура сүүһү ас ииппэт буоллаххына эн аҥарда сайылыкка бэйэн тахсыбаккын. Сүүһүлэ астах эрэ буоллаххына онтон тахсыаххын сөп. Биһи поколение холобура сүүһү аһы иитэртэн олох тэйэн хааллыбыт быһыылаах. Онон оҕолорбут эмиэ оннук тэйэн хайылык иин диэҥҥэ наадыйбат курдук буолабын. Сайылык диэн наада дуо бу саха киһитигэр? Наада бөҕө буолла. Чеммөр билигин эдэр ыччаттарга уһугай наада дии саныыбын. Ыччаттар тахсан үлэлиэхтэрэ наада. Сибиинньэ иитэн, кууруса иитэн барытын осына тыа хаһаайыстыбатын туһунан дьарыктанан. Оннуктар элбэхтэр эдэр ыччаттар. Именно ол оннук глухомань. Ол оннук тыаҕа бараннар барытын олох с нуля начинают диэн. Уже хас да киһини истибитим оннук диэн. Эдэр ыччат именно. Дьэ сайылык суолтатын туһунан бэйэбит да эттибит, көрөөччүлэрбитин да иһиттибит. Онон чэ билигин кэпсэтиэ киириэххэ. Сайылыкка тахсыы, дьэ сайылыкка олохсуйуу саамай улахан кыһалҕата тугуй? Бастатан туран арааһа суолу этиэххит. Суола иһэ, сорохтор суола иһэ куһаҕан диэн барбаттар. Мин оскуола үөрэнэр эрдэхпинэ дыты тыраахтырынан айанныыллар этэ. Ол Ыалай онно улахан тэрээһин буолар этэ. Билигин уларыйда ду хартыына? Суол-иис хайдаҕай? Сайылыкка тахсар суол-иис. Дьэ, Ираида эһиэхэ холобура хайдаҕай? Биһиэхэ былаана Бүлүү трассатыгар турар нэһилиэктэн көтөт учаастага биһи сайылыкпыт 25 километртан тэйиччи турар. Онон эһиги көтөн тиийэҕит? Биһиги былаана трассаҕа турар буолан суоллаахпыт. Сайылык суолун иһин көрөр, тупсарар ким боломуочуйатай? Муниципальный былаас дуу? Муниципальный. Муниципальный былаас да? Ата бөһүөлэги иһигэр. Василий Тимофеевич, Бүлүүгэ хайдаҕай Бүлүү улууһугар? Бүлүү улууһугар ылан этэр буоллаххыттан сайылык ити кирдик биир улахан кыһалҕата ыарахана буолар бу суол хуоҕат. Или хуох хороҕор хорох илгэ хуох хороҕор буоллааннаттан куһаҕан суол буолла ди. Холобура биһи Бүлүү улууһугар сүүрбэ сайылыктаахпыт. Онтон онтон хуоллааҕа аҥаара курдук. Уоннаата аҥаара улахан оннук хуол ботахыт. Мантан аны буоллаҕына иккис улахан проблемата бу хайалыкка буолар уот уот киириитэ электричество баара. Ити биһи үрбэттэн 16-та уоттаах уоннаата дизелинэн олорор дизель генераторынан. Ити иккис улахан кыалҕаны эттибит уот уотунан хааччыллыы диэн. Бу министерство биэрэр сыыппаратын көрдөххө 233 сайылык уоттаах эбит. Ол аата 61 аҥаар бырыһыана. Уонна бу правительство уурааҕынан уокка холбонууга хеттуонугар хеттуон бырыһыаныгар субсидия көрүллэр этэ. Оннук туом ите билигин баар дуо итинник субсидия курдук? Билигин инник субсидия суох. Эти 2003 сыллаахтан закон сайылыкаах диэн тоҕус закон тахсыбыта республика киэнэ. Онтон 2006 сылтан 2013 сылга дылы биһи ол билигин эппиккитин курдук эти уокка оборудованиеларга хеттон бырыһыҥыл возмещай возмещение биэрэтибит үп-харчы. Ол, ол, ол түмүгүнэн ити 2012 сылга дылы уопсайа 126 сайылык хаҥа сайылык үлэҕэ киирбитэ. Аха, уонна 180 сайылык реконструкцияламмыта. 400-тэн 500 кэриҥэ оборудование тылаһыллыбыта. Ону, онтон билиҥҥи Билигин туох оннук көмө билигин суох. Бу бары билэргэ курдук хаҥа хокуоммут таҕыста. Туох нүөмэрдэнэ. Ол онно булаана туспа эмиэ бу билигин ити уоттааһын оборудование ылааһын ити тугун үбүн харчытын үөрэтэ сылдьабыт. Ити тыа хаһаайыстыбатын туһунан сайыннарыы туһунан сокуон этаҕын да? Хаҥа сокуон этаҕын. Сөп. Дьэ, оттон Уоту тардыы дизель туруоруу төһө ороскуоттааҕый? Эрэйдэ эһиэхэ баар да уот? Биһиэхэ холобура Горнай улуус үрдүнэн тоҕус нэһилиэгиттэн миэхэ эрэ суох. Уот суох. Уот суох. Ол иһин биһиги сайын аайы 2010 сылтан дизелинэн олоробут. Атын сайылыктар уоттахтар. Дизели хайдах Бу саамай улахан биһиги проблемабыт буолар сайылыкпытыгар. Дизели бары кыттыһан ыллыгыт дуу эбэтэр хайдах туох? Төһө хаһайство бар? Дизели буллаҕына хайаатыбыт Ити субсидия көрүллэр кэмиэр ылбыккыт? Ох, 2013 сыллаахха оччолорго били отут аҥар соккуобай этэ, үүт субсидията. Ол онно быллаҕына биһиги 13 соккуобайын сайылыкка диэммит тутар этибит. Онтон пайщиктарбытыгар быллаҕына 17 аҥарын түгэтэр этибит. Ол аата хамнаһа уоһэттитиэ хамнаһыгар уоһэтте барар? Уох хамнаһыгар уонна ол туохпутугар уматыкпытыгар бүтүннүү 13 хоккуобайбыт ороскуоппут онно барар этэ. Ол онон аттараммыт биһиги 130 тыһыынчаҕа дизель ылбыппыт. Ол онтукайбытынан үлэлэтэбит. Дизель ороскуоттаах был? Дизель ороскуот. Холобур, күҥҥэ 30 литра хэлээркэ барар, хэлээркэ ылтаһылаайыгырыы турар. Ону онтон буоллаҕына биһиги буола хэттэ уона уоннаҕа таһаарар эбит буоллахпытына бу 30 соккуобай буолуоҕуттан дьон сүөһүтүн ынаҕын биэрэрэ аҕыйаан эрэр. Сылтан сыл аайы аҕыйаатар аҕыйаан иһэр. Ити үүт хачта бээлэрэ ыла 30 соккуобай бартын бээлэригэр ылаарылар. Сөп. Ираида оттон дьэ бу ночооттоох буолан эрэр диэҥҥин өйдүүгүн уонна саҥаны тугу эмитэ киллэриэххин баҕараҕын дуо? Саҥаны Баҕар тугар хаҥа технология баар буолуо дии. Саҥаны киллэрэргэ биһиэхэ быйыл улууспутугар сайылыктааһыҥҥа төһө элбэх ынаҕы эн таһаараҕын, холобура биир ынахха биир тыһыынча субсидия көрдүлэр. Улууспут бэйэтин бюджетыттан. Оччоҕуна буолла мин холобура 100 ынаҕы таһаарар буоллахпа 100 тыһыынчаланабын. Оччоҕуна бу 100 тыһыынчабынан мин. Сайылыкпын реконструкциялыахпын, күрүөбүн хаһаабын, сапчааспын, дойкам сапчаастарын иһин атылаһыахпын. Уоккун эмиэ быһаарыаххын сөп. Уоппун быһаарарым быһаарбаппын. Хин сороҕун быһаараҕын, той тахын Хин сороҕун быһаарабын, туох хэлээркэ ылабын. Аан бастаан таххарбар. Сөп. Петр Петрович диэххэ бу кини саха энергоинженерэ. Кини биһиэхэ бу аныгылыы маннык туттуоххутун сөп, бу быдан барыстаах диэн кэпсээри кэлэн олорор. Чери Петр Петрович кэпсээри эн туоххун технологияҕын? Та билигин буллаҕына биллэрин курдук аныгы үйэ кэлэн иһэр. Аныгыттан аныгы технология. Бу саха сиригэр эмиэ кэллэ. Солнечнай станциялар диэн бааллар. Ол эбэтэр кинилэр уоту күн күүһүнэн оҥороллор, үөскэтэллэр. Ол оннук станциялары буллаҕына билигин биһиги тэрилтэбитигэр олус туһанабыт. Бу күҥҥэ 13 сиринэн турар улахан улахан промышленнай станциялар. Бу көстө турар биһиэхэ экраҥҥа. Аха, ону буллаҕына бу мин сүбэлиэм этэ сайылыктарга, кыракый нэһилиэктэргэ холобур ити уот тиийбэт сиригэр кыракый кыракый маннык солнечнай станциялары. Киһи буллаҕына ону судургу туруораҕын, холбуугун уонна бэйэтэ уже үлэлиир. Киниэхэ күн күн эрэ наада. Уонна барыта уот уоту биэрэр. Түүн өттүгэр накапливайдаммыт энергиятын аккумулятортан түүн өттүгэр эмиэ күн суох кэмигэр эмиэ уоту биэрэр. Бу кыраны бу көрдөрөллөр быһалаахта? Манна портативный? Солнечный батареялар сайылыктааҥҥы туттарга хас киловаттылы 30 киловатты суммата хас буолуй холобура? Холобур ити 30 киловатт игин буллаҕына уже индивидуально ааҕыллар барыта. Примерно хотя бы. Примерно хотя бы чэ 1 киловатт примерно холобур биһиги биһиэхэ маннык портативный станциялар бааллар, олор мощностьтара 3 киловаттпыт буллаҕына 160 тыһыынча. Оттон 3 киловаттынан кыайбаккын ба? 3 киловаттынан киһи холобур ол дьиэ Ол дьиэ буолта холобур сайылыккар бу дойка бириэмэтигэр дойканы үлэлэтэн наада, онно кытта параллельно охладитель үлэлэтэн наада. Охладитель буоллаҕына биир да мүнүүтэ тохтуох суохтаах, кини круглосуточно тоҥоро туруохтаах. Ол иһин итини кыайар мощностар холобура Сөп, Андрей Константинович. 30 киловатт. Билигин реклама кэнниттэн дьэ Петр Петровичтан ыйыталыахпыт үчүгэйдик сөп. Аха. Дьэ биһи реклама кэмигэр бу Петр Петрович өйдүү доппуруостаатыбыт. Хайдах кыамталаах бу туох система биһигини ол сайылыкка хааччыйыаҕай диэн. Онон чэ баһаалыста Петр Петрович этэрэйэн холобура балар сайылыкка диэн туттуллубат анамматах буоллахтара дии. Балар буллаҕына Кыамталара. Кыамталара кыракый, кыра соҕус. Бу буллаҕына чэ үксүн булчуттарга, тыаҕа тахсар дьоннорго уота суох сиригэр үүтээҥҥэ холобур сайылыкка ол кыракый дьиэҕэ эн уоккун, телевизоргын холбуур буллаххына оннука сөп табыгастаах. Холобур ол молокозавод ту туох ту үүтү тоҥорор улахан холодильниктарыгын кыайбат кыамталара кыра. Онно хастаах нааданый, Андрей Константинович, холобура? Вообще бу сайылыктааһын саха киһитэ биһиги мыты бар билэттэ. Иннигэнэн бу холобура сайылык диэн наһаа үчүгэттилэр ээ. Биһигиттэн сүөһү көрө дьоннорбут аҕыс ыйы быһа хотоҥҥо иитэн хараҥаҕа көрөн бараннар дьэ сайылыкка киэҥ мэччирэҥҥэ ынахтарын үчүгэйдик аһатаары, уотаары уонна онтон элбэх продукцияны ылар таһаараллар. Сонун сыала соругуттан биһиэхэ сайылыкка диэн үүт үүт ыһан булла. Биллэн турар биһиги бу саха сиригэр үүтү биһиги сайыннарыыбыт основном. Холобура үүт дохуотун ынаҕынан дьарыктанар бу хаһаайыстыбалар даҕаны чааһынай да дьоннор бааһынай да хаһаайыстыбалар бары сеттон бырыһаннарын сайын ылаллар. Театр түөрт ыйыгар кинилэр сыллаах дохуоттарын дохуоттарын сеттон бырыһанын ылаллар эппэ. Онно деревня аттыгар сылдьар ынаа биллэн турар мистериҥэ кыра, биэри дохуоттара кыра. Оттон биллэн турар бары билэбит ынах айаҕыттан ханна элбэх аһылыктаах үчүгэй аһылыктаах онно оттон сайылыкка таҕыстахтарына биллэн турар мэччирэҥ элбэх. Инньэ гынан биэрэр биэрэр үүттэрэ биир дохуоттара эн да дохуоттуҥ сайылыкка таҕыстата сразу эбиллэрдибэт да. Оннуттан самый проблема ти биллэн турар ти эппикки курдук уот уонна суол этте. Оттон биһиги ону ол үүт гынан баран сиргэ тоҕулбаппыт. Ону биһиги переработкалыахтаахпыт. Остоп ол сайылыктан таһарга холобураттан биһиэхэ сайын наһаа итии ньыгынаммыт ынахпыт үүтүн уруттаҕына ыарахан буолар тэбиэскэ былаастаҕына иһиккэ кутан баран хаалбытахпытына мантакабыт молоковоз кэлэн ылыа дылы аһайар оччону уже. Ханна да аһылыкка аһылык оҥоһуллубат. Ол иһин билигин технология уларыйан, билигин сайылыктар барыларыгар барыларыгар 100%. Охладителлээхтэр, охладителэ суох буоллаҕына кини сайылыгынан ааҕыллыбат. Тоҕо диэтэххэ кини ирдэбил оннук. Тоҕо диэтэххэ кини охладительгэ туран холобура чэ 6 чаас уонна төннө максимум 24 чааска дылы кини туруон сөп. Аһайбакка эрэ. Холобура оннук батта. Ол иһин биһиги биһиги буолда, онтон бу товары оҥорооччулар, үүт ыгаччылар бары охладительга сүрдээҕин ыалдьаллар. Ол иһин биһиги бу республикабыт бу ким Иван Константинович эппитин курдук 2012 сыллаахха дылы сайылыктааһын программатыгар биирдии сайылыкка 500 тыһыынчаны көрөн кэлбитэ. Уонна ити этиллибит сайылыктарга барыларыгар охладитель атыылаһан ытан ылан көмө оҥоһуллан итиннэ барылар охладителлэр бааллар. Ол охладитель үлэлэтэргэ дьик проблема. Алтан эрэ бырыһыана холобур электроэнергиянан обеспеченнэн олорор буоллахтарына, 4 бырыһыана оннугар бу Горнай курдук чугас сытар нэһилиэккэ улууска киниэхэ постоянный уоту электродизельнэн олорор. Билигин урут урукку билин кэмнэргэ ити программа быһыытынан ол уота суохтарга барылары дизель ылыллыбыта. Араас араас дизеллэр мощностартан көрөн уонна тонна сөп түһэннэр дизеллэр атыылаһыллыбыттар. Олор билигин биллэн турар эргэрдилэр, үксүлэрэ алдьаннылар. Билигин дизели үлэлэтэр туох да сүрдээх ыарахан буолла. Оттон көрөн бары бэккэ билэр дьэ дизель дизель дизельне сэлээркэ сыаната билигин түрдөн аҕыс сокуой буолла. Билигин дьөссө улаатар тенденциялаах. Иннигин холобура ол 30 литрэтин холобура түрдөн сокуойга төгүллэтэххэ Билин турар элбэх. То маннык биир күнүгэр онтон аны сайыны быһа үлэтиэн наада, түөрт ыйы быһа үлэтиэн наада. Ол иһин биһиги дьэ көрдөһөбүт, көрдөһөбүт альтернативнай дети тугу электроэнергияны. Күнүнэн барар батареяны. Только онно хайдах кыамталаах булуохтааҕый? Кыамтата тон биһиги аҕарбытынан тугуттан көрөн сайылык сайылык улаханыттан көрөн 100 киловаттан 30 киловатт булуохтаах. Онтон Ити Оннук система бар была, Петр Петрович? Оннук системалар бааллар. Сыаналара? Сыаналара сыанатыттан тутулукта. Холобура сүрбэлээх хаһый? Сүрбэлээх холобур примерно мен буллаҕына сабаҕалыырбынан холобур кини автономный система буолар буллаҕына, ол ата дизель дизеле хоботунар буллаҕына, накопителлээх буллаҕына, чэ примерно 4-5 миллионтан хаҕалан. Вау! Сыаналаах. Сыана битти. Онтон ыйыталаһыахпын сөп. Итинник, например, электрогенератор эрэ буолбакка туора боростой киһиэхэ хайылыкка иһин биир барыларыгар 4-5 миллион хоохпо. Онно хайдары гынан альтернативный хайдары туох Өссө тугу эрэ атыны тугу эрэ атыны былаан дуу туох туу интерес Өссө туох эмит атын бар да Петр Петрович? Ата билигин пока биһиэхэ онтон ордук туох да пока кэлэ Ата биһиэхэ улаана солнечная энергия күүһүнэн үлэлиир станциялар, тыал күүһүнэн үлэлиир көмөтүнэн станциялар бааллар. Холобур, олор буллаҕына биһиэхэ тыаллаах сиргэ, тыаллаах оройуоннарга туттуллаллар. Оттон үчүгэйдик тыал үрэр сиригэр холобур ветрогенератор да туруоруохха сөп. Тыал тыал үрэр сирэ диэн ити хоту улуустара этэҕин да? Мин буллаа хоту улуустара били побережьенын баар, онон тыаллаах сиргэ онон үксүн онно туттуллаллар. Сөп. Онтон мин били сылдьыбыт базабытыгар еще егасхаабыт таһыгар бар дии сэргэ диэн базалаахпыт. Онно биһиэхэ ылан солнечный генератор ылбыт этилэр. Ону мин санаабар оннук үчүгэй наадалаах туох. Онно биһиэхэ ылан сизетти дьонно олороллор ону сайылыкка сайыннары кыһыннары онно холодильниктарын телевизордын иин батан онно холбоһон тураллар дии. Кинилэр улаата дьиэлэрин иһигэр туттар буолахтара дии. Аха, дьиэлэрин иһигэр. Ата ол сүөһү ыылларыгар, ол тымнытар тэриллэрин холбуулларыгар онно кыайан кыайбат ол. Кыайбат, аха. Сөп, Петр Петрович оччоҕуна дьэ наһаа сыаналаах диэн эттин дии. Онтон дьэ бу тэриллэр тэрилинэн биһи төһө хаччылан олорбута оборудованиеннан диэн ити холодильнига эттиҥ эн хас биирдии сайылыкка баар диэҥҥин? Да. Аха, ону таһынан өссө атын Тон сайылыктааһын темата киирэр буолла билэн турар этэн аһарбытым дьэ холобура сайылыкка киһи этэн сайылыкка тахсыбыт дьоннор сыаллара соруктара үүтү элбэхтик ыан бородууксуйаны оҥорорго диэн. Оттон үүт үүт диэн бэйэтэ сырье буолар. Хэптэ ол үүттэн биһиги туора бородууксуйаны оҥорон таһаарыахтаахпыт. Оттон биһиги Сахабыт сиригэр сэмнэ продукцияны оҥоробут, холобура үүт үүт ону таһынан биһиги арыыны арыыны оҥоробут. Онтон биллэн турар ыраах сытар сирдэргэ ол сельномолочнай продукцияны элбэҕи оҥорбоппут. Ол оҥорбоппут үксүгэр арыыны оҥоробут. Оборудование хааччыллыыттан буоллаҕына билигин. Туманна эттэххэ биһиги республика үрдүнэн 349 объектаахпыт үүт тутар. Ол аата манна диэн эттэххэ ханна ынах ыанар, үүт туттарын баҕарар сиргэ онно барытыгар баар. Ким даҕаны билигин республика үрдүттэн республика үрдүнэн мин үүппүн ким туппат туппаттар диэн ким даҕаны үҥсүү киирбэт. Ол аата биһиги көрөн олоробут ханна ынах эбиллэр сиригэр оборудованиетын күһүрдэбит уонна уонна саҥардабыт. Оборудование өттүнэн уонна обеспечен оборудование обеспеченнаһан технологията этиэххэ наада республика үрдүнэн 100% бар окунан баран эмиэ оттон эргэрдэ. Оборудование эргэрэр. Бу кэккэ сылларга туох это бу кэккэ сылларга тыа хаһаайыстыбатын министерствотыттан бу хайылыктары ити үп-харчы өттүнэн өйөөһүн тохтуу дьыбыта. Ол иһин хадьар эти сайылыктарга оборудование эргэрдэ. Билигин бу ити баарын итин аһарбыттарын курдук бытыы хаһаайыстыбатын хайдытын хокуона ылыллыбытыгар итиннэ үчүгэй баатык ыйылла сылдьар. Бу хайылыктааһыны, хайылыктары киллэриигэ государственная поддержка баар буолуохтаах диэн бэйэс статьяҕа үчүгэй баатык уруллан турар. Онон инники өттүгэр көмө баар буолуоҕа диэн биһирэнэбит. А так хайылык туһунан холобура уопсайынан хайылык диэни биһи философиятын кыратык этэр буоллахха, биһи таҥардас хайда эрэ производственнай өрүттүгэр баран хааллыбыт. Онтон дьиҥинэн онтон ити үрдээх ис хоһоонноох буола хайылыктааһын диэн. Холобур биһи быйылгы өбүгэлэрбит сахалар барахсаттар үрдээх өйдөөн муударай дьоннор этилэр эбит. Бу кыһыҥҥы өттүгэр кыстыкка олороллор, хайын буолла да Ньукуолун кэнниттэн хайылыкка көһөллөр. Ол оччолоох бириэмэлэргэ оттон бу ол ата кинилэр кыстыктарын дьиэтин урут били хака балаҕана хотонун кытары бииргэ турар кэмэ үйэлэргэ хаҕана ити кыстыгы инитиэххин наада, хайын халгылыан наада, кууруон наада хэптэ кыстыырын. Уонна кыстыырдара хаһан баар хакалар кинилэр урут туохха этэ. Бу били уһун кыһыны быа көмөлүк оһохторун маһын оттолорун быһыытынан мастаах таһыгар маннык өтөх кытыытыгар мас таһыгар ойуур таһыгар буолар кыстык онтун хайылыаҥ буоллана наоборот дьэ оттуу сиргэр киэҥ сиргэ буолла дии хайылыгыҥ уотул иһин була итиннэ ити сайылык хүрүн оруола диэн хайылыкка тахты былыр даҕаны билигин да оттон бырааһынньык буолла хаха киһитигэр хаҥаҕа сибиэһэйгэ күөххэ айылҕаҕа тахсыы буолла вот ол иһин хибилин да ити сайылыктааһын онон ити философиятын сүтэрэ илик Уонна ити уруккуга этэ, билиҥҥитэ буоллаҕына, холобура, сайылыкка ол аата сүөһү мустар буолла дии. Дэриэбинэ хаалбыт сүөһү, биирдинэн ылга турар сүөһү улахан туох даҕаны механизацията суох. Тыннай буоллар доильнай аппараттаах буолуон сөп установка. Оттон сайылыкка таҕыстаххына уонна сайылыгыҥ барыта уже технология киирэр. Эппиттэрин курдук доильная установка, охладитель, туох масло маслобойка да туруон сөп, сепаратор да туруон сөп, холобура наада буоллаҕына. То есть онно саҥа технологияны киллэрэн холобура эппиттэрин курдук ити электроэнергияны киллэриигэ эҥин барыта ити өттүнэн барытынан холобура олоххо туох научно-технический прогресс баар ону киллэрэн иһиэххин сөп сайылыкка, билиҥҥи айылыкка. Ону бу биир көрөөччүбүт туох диэбит. Дьэ бу сайылык диэн дьиҥинэн үлэ миэстэтэ диэбит Ол иһин буоллаҕына дьон манна хүрааһуа дьон манна тэһийбэт, дьон билигин үлэлиэн баҕарбат буолла диэн. Итини кытта сөбүлэһэҕит дуо? Ити барым бу оҕолор үчүгэй хайалык хайдаҕай диэн эппиттэригэр үчүгэй баты хорохтор бу киһи хынньанар сирэҥин диэбиттэр отто мин миспер хонньуйа санаабытым. Дигинэн киһи хынньанар сирэ буолтах киһи үлэлиир сирэ буолла. Үлэлиигин даҕаны хынньанаҕын даҕаны. Вот онон ол быһыытынан оттон көрүллүөхтээх бу хайалыгы. Оттон дьон тахсар дуо холобура эрэйдэ эһиэхэ хайдаҕай? Биһиэхэ үлэһиттэрбит биэһэн саастарыттан үөһэ үлэлииллэр. Эдэр Орто саастаах дьоннор онно эдэр 30 саастаахтар суох үлэлээбиттэр. Ону дьон үөрэ-көтө тахсар дуу? Хайдах тахсарый? Хайдах буоларый осынан бу сайылыкка көһүү диэн? Сайылыкка көһүү, аха. Сайылыкка көһүү олох улахан кырдьык бэйэтэ олох событие буолар. Событие. Туох да олох хас да тыраахтарынан Биһи били трасса буолан тракторга били туох оҥороллор, үрдэтии оҥороннор тракторынан көһөбүт. Сүөһүлэрбитин, ньирэйдэри эмиэ тутабыт. Төһө ынах тахсар да оччо ньирэйбитин эмиэ илдьэ барабыт. Ынахтаргытын үүрэн таһаарабыт. Ыалларынан аһаа тракторынан тахсаллар. Аха. Аа туран сайылыкпытыгар 14 ыал олорор. Ол 14 ыалтан аҥара эдэр, Но только кинилэр хайылыкка үлэлээбэттэр, оттуу хынньана эрэ кэлэллэр эмиэ ити оҕолор эппиттэрин курдук. Онтон дьэ сайылыкка тахсыы буоллаҕына дьэ тугун сиэрин-туомун тутуһаҕыт туалаадьылаан иҥиннээн сирэ Салама ыйыыбыт хас сырыы аайы сайылыкпыт. Хотоммутугар киириэхпитигэр уонна алаадьылыыбыт. Уонна пырпах баар буолла пырпах. Сөп билигин бу кэмигэр түбэһиннэрэн биһиги бу бүгүн сайылыкка көһүү туһунан кэпсэтэлэрбит сайылыы хайдах өргүтүөххэ сөбүй диэн. Оны билигин реклама кэнниттэн эмиэ бу кэпсэтиибитигэр төннүөхпүт. Олох үһүгэр бүгүн биһиги сайылыкка көһүү туһунан, сайылыгы сөргүтүү туһунан кэпсэтэ олоробут. Хайы-үйэ ыйытыылар киирэн эрэллэр, манна батсаабым эмиэ турулаан олорор. Чэ, бастаан көрөөччүбүтүн истиэххэ. Алло, истэбит. Алло. Истэбит. Алло, бу усардан таҕарабыт. Сөп. Онно мен өтөкөн урукку аппос кэмигэр зоотехниктаабыт буоламмын, ити Андрей Андреевич этиитигэр сөбүлэһимээри гынабына. Холодильник электрическэй эрэ буолуохтаах. Урут оттон сир тоҥун туһанан аллара булуус хаан муус уган, онно сүр бааҕы туруоран, балайдама балтараа хуккаҕа да тиийэр үүтү айытыллар буолар этэ. Молокобос хаһан баҕарар олорор. Ол холодильниктан да олорон Ол ымыһахтан да баран ылыан сөп. Онон ити уоту ити күн уотунан туһаныыны атын өттүгэр туһанан баран оччоҕуна 15, 10 киловаттаах саҕана аһылыгы хааччыйа этэ. Сөп. Оттон улахан холодильникка буоллаҕына ол сирбит тоҥун били өссө тупсаран аныгылыы туһаныахха наада. Сөп. Аны биирэ иккиһэ буоллаҕына наһаа улахан 100-200 Өннүктээх сайылыктары тохтотон, бэччирэннэри сатаан туһанар гына тарҕатан нэһилиэккэ 4-5 сайылыгы биэһиннэ оттон муҥутаан ынахтаахына тэриниэххэ наада. Сөп. Олус үчүгэй этиилэр киирдилэр. Сөпкө этэр булбаттым. Ити мэччирэҥҥэ тиийэр гына, тиийимтиэ гына наһаа улахан хаһаайыстыбанары таһаарымыахха диэн. Сөп батта. Ираида ханаҕар. Мин санаабар сайылыктааһыҥҥа наһаа 200 буолбакка 100 иһинэн хөп. Итини мин санаабар миэстэтигэр баарыахтаахтар. Тоҕо диэтэххинэ нэһилиэк нэһилиэк отон сирдэрэ уоттара атын-атын. Улус улус деген атын-атын. Ол иһин нэһилиэк бэйэтин миэстэтигэр хас сайылыгы тириэхтээҕин, ханна тириэхтээҕин, хас ынахтаах буолуохтааҕын миэстэтэ баар. Ону биһиги бу бачча буолун, бачча буолун диэбэппит. суох. Сөп. Онтон дети сир тоҥун туһаныахха диэн олус үчүгэй этии киирдэ дии санаатым. Оттон тим вопрос миэхэ биэрдилэр. Мин Там билигин, конечно, этерин курдук мин эмиэ властка үлэлээбит киһибин. Онон ол саҕана холодитель диэн электрическэй холодитель диэн суох этэ. Ол гынан баран хас сайылык аайы почти барылары тоҕуһун бырыһыаныгар барытыгар уот тиийэн турбута. Уот баар. Оччолорго баар этэ. Баар этэ. Оттон бу Василий Тимофеевич эми оттон бэйэтэ дириэктэрдээбит билэр. Би ол саҕана сүрдээх күүскэ бу программа программа үлэлээн сайылыктарга бараларыгар почти бараларыгар уот тиийбитэ. Ол гынан баран ити аҕана технология атын буолан биһиги ити этэргэ дылы вынужденно ол бу охладитель суоҕунан сибээстээн Советскай Союз олаҕына охладитель оҥорбот этэ. Кини кини технологията атын этэ эптэ. Ити барыта онтон ти ол ол иһин биһиги муустары буламмыт гынаммыт дьэтинник улахан эрэй көрөр этибит эптэ. Ол гынан баран олаҕына даҕаны билигин да баар эп тохлобора бу үүт туттарааччы кини качестволаах үүтү туттардаҕына үүтүн сыаната үрдүк, онтон качествота суоҕу туттардаҕына үүтүн сыаната аҕыйах. Тоҕо кини холобура ол үүтүн үүтүн холобура ол мууһунан охлади гынан баран Онтугата кыайан үспүйдээн сойботоҕуна хаччыта хаччыта кыччыыр бу эпте. Тоҕо диэтэххинэ бастакы икки суорт уонна высший суорт химир араастан эпте. Ону биһиги билигин олох сайдыытын бириэмэтигэр сөп түбэһиннэрэммит эпте. Итиннэ хайдах оттон урукуотунна туруохпут хайдыахпыт наада буолла эпте. Ото сүнньүнэн ол гынан баран били экономиялыыр сыалтан Холобура кыра кыра хаһаайыстыбалаахтар иһин туттуохтарын сөп буоллаҕай. Сир тоҥун биһи кыайан туттуохпут. Кыра хаһаайыстыбалаах туттуохтарын сөп. Сөп. Аха, манна была бу көрөөччүбүт ыйытар ити солнечный батареяны атыылыыр тэрилтэ ханна баар диибит, адрестара диибит. Аха, ити тэрилтэ буллаҕына Сахаэнерго диэн Дьокуускай куоракка баар. Кини буллаҕына аадырыһа переулок Энергетиков 2. Онно Сахаэнергоҕа турар тэрилтэ. Нүөмэрэ буллаҕына 49 35 70 диэҥҥэ эриэҥҥит ыйыталаһыаххытын сөп. Биһиги буллаҕына үс эрэ тугу атылыыбыт. солнечный станциялары. Үс көрүҥүн. Үс көрүҥүн. Олортон буллаҕына самый кыра кыамталааҕа 600 ваттаах станция. Кини полный комплект, солнечный панеля, аккумулятора, инвертора Туохха дьон төһө туһанар буолан эрэр? Дьоннор туһаналлар, интириэһиргииллэр, үлэһэллэр, онно тутталлар. Араас-араас канибазалар, сылгыһыттар, сылгыһыттар, чааһынай дьоннор далаллар, бултуу алтыы таххалларыгар. Сөп. Уонна бу туох диэбиттэр? Ити сайылыкка ити батареялары атыылаһарга туох эмит көмө көрүллэр дуо диэбит. Хуох батта. Ити буллааната биһи холобур атыылааччылар курдук буолабыт. Тон көмө көрүллэрин холобур ти федеральный тохтартан хайыахтарын сөп. Инне булаана пока көрүллүбэт көмө. Ити вопрос именно ити тугунан барар уотунан барар ити тугу үөрдэ сылдьабыт күн уотунан барар тугу электростанцияны ону бу туохха ортотунан хуоттаан көрдөххө сүүрбэ киловаттаах биһи хуоттаан көрөрбүтүнэн мөлүөн икки сүүскэ таҕыстыбыт сэ сүүс төбөҕө диэн холобура биһи сүүрбэ киловатты хуоттаан олоробут Ол механизм билин пока үөрэтиллэ турар. Ол үөрэтиллэн бүттэҕинэ туохха киириэхтээх. Законҥа тиэ олоҕура. Госпрограмма уларыйан онно киириэхтээх. Туох диэбиттэр бу переработканы сайылыкка бэйэтигэр баар гыныаха наада диэбиттэр. Ону төһө элбэх хаһаайыстыба билигин миэстэтигэр переработкалыы олорор айылыктарга. Оннук диэн баар да? Онон манна тон переработкалыахха сөп ханна баар эптэ. Дьиэ переработкалыахха сөп, ханна баар сайылыкка да переработкалыахха сөп. Окунан баран билигин техническэй регламенттар киирэн тураллар эптэ. Ону боллаана билигин переработкалааҥҥын холобура ас оҥорон ас оҥорон таһааран атыылыыр буоллаххына эн ол техническэй регламеҥҥа сөп түбэһиэхтээх. Ону холобура билигин сайылыкка сип билин ыллыбыт даҕаны ол переработкалаам сельномолочный продукция оҥорон арыы оҥорон атыылыыр кыахпыт суох. Тоҕо диэтэххинэ, техническэй регламеҥҥа биһиги биир да сайылыкпыт итинник переработкалаан оҥорорго сөп түбэспэт. Итиннэ бартыгар Роспотребнадзор, ветеринария бэйэтин сокуоннарын көрүннэр. Онтон техническэй регламеҥҥа сөп түбэһиннэрэн оҥорор буоллахтарына, ким да утарбат, ол сайылыкка оҥоруохтарын сөп. Сөп. Онтон дьэ элбэх үп хаччы наада. Онтон көнөр буоллахтарына биһиги утарбаппыт. Улуустартан хайа улууска дьэ бу сайылыктааһыны үчүгэйдик өйөөн олороллор? Ити барыта эмиэ тутулуктаах буоллаа дии. Холобура, салалта бэйэтэ хайдах өйдүүрүнэн, бэйэтин бу муниципальнай бюджеттэн төһө үбү көрөрүнэн, хайа улууска ити быдан тэрээһиннээҕий? Анаан бастакынан бу сайылыктааһын манна баарына итин ааспыт курдук советскай властаҕына оҥоһуллубут сайылыктар үксүлэрэ алдьананна бу кэлин кэлин биһигити ТТК министиэристибэтэ өйөөн дьэ сайылыктааһыны саҕалаабыта ол онно Чурапчылар саҕалаабыттар бастаан. Билигин ол же курдук холобура Чурапчы ол сайылыктарын барытын тутан олорор. Уонна мен санаабар республика кинилэр самый чүйдү оттон тэринэн олороллор. Тоҕо диэтэххинэ сайылыкка тахсыбыт хаачыстыбаларга холобура ти үүт тутар заготовитель кини сыаната үрдүк болар. Былырыын холобура 15 холобура бэйэтин өттүттэн атын улустарга бары уонну алталыы кой биэрин олорбут эбит буоллахтарына, алта аҕыс кой биэрин олорбут эбит буоллахтарына, Холобура Чурапчыҥ 12 соккуобуттан 14 соккуобуга дылы сайылыкка тахсааччыларга үбүн биэрбит. Чурапчыттан ураты өссө хайа улуус этиэххэ сөбүй улууһу? Маннык үчүгэй оттон Аммалар олороллор, Таатталар олороллор. Уонна оттон бу илин эҥэрдэргэ түгүрдүк. Сөп биһиэхэ? Бүлүүгэ Уонна быйыл бу горнайдар эмиэ турунаннар сайылыкка тахсарга эмиэ бэйэлэрин бюджеттериттэн көмө көрдүлэр. Сөп. Биһиэ билигин була Тааттаттан корреспондеммыт Жанна Бурмистрова таҕыста быһа эфиргэ истиэхэҥ эрэ. Алло, Жанна. Татьяна Анастасия ыалдьыттара үтүө киһи. Аха, үтүө киһи Жанна. Дьэ, Тааттаҕа төһө элбэх киһи ыал сайылыкка тахсар былааннаах олороруй? Аха. Тааттаҕа барыта бу күҥҥэ сүрбэ үс сайылык баар. Мантан бу күҥҥэ Чычымах, Уус Таатта, Чөркөөх тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын оҥорон таһаарар кээпэрэтииптэрэ уонна Михаил Мочкин салайааччылаах Мэлдьэгэй баһаана хаһаайыстыба сайылыктарыгар көстүлэр. Оттон Дьохсоҕоннооҕу Победа кооператив тымныы уонна күннэтэ кэлэ-кэлэ ардыыр буолан субаннарын эрэ таһаарда. Онон халлаан көннөҕүнэ бу өрөбүллэртэн күргүөмүнэн көрүү саҕаланыаҕа. Аха. Дьэ, бу сайылыкка тахсааччылар, сайылааччылар сүрүн кыһалҕалара тугуй? Эмиэ уот буолуо. Ааһа дьэтэргэ торуобуларынна сайылыктаахтар бу күҥҥэ сүрүн кыһалҕаларынан уоттара суоҕун бэлиэтиэххэ сөп. Холобура этиэттим, сүрбэ үс сайылык баар, мантан 15-игэр уот линията тардыллан турар. Онтон үһүгэр дьон уоттара суох, ол гынан баран кинилэр кыһалҕаларын дизель атыылаһан баһаарынан олороллор. Онтон бу сүрбэ үс сайылыктан биэс сайылыкка олоччу уот суох. Суол ис хайдаҕый? Аха, бу сүрбэ үс сылыттан 11-игэр ити таблицаттан көрдөххө, олох куһаҕан, мөлтөх суоллаах истээх диэн этиллэр. Ол бу кинилэр истэригэр Мэлдьэкэй баһаана хаһаайыстыбаны эмиэ киллэрэбит. Төһө даҕаны бу хаһаайыстыба Ытык Күөлтэн, киин сиртэн сайылыга тэйиччи да буоллар, холобура, бу билиҥҥи курдук ардахтаах күннэргэ суоллара-иистэрэ алдьанар. Кинилэр бу билигин эмиэ олох бэрт эрэйинэн айанныы сылдьаллар. Аны туран мэлдьэгэйдэр эмиэ уоттара суох, кинилэр дизелинэн холбононнор бу үлэлэрин үмүрүтэллэр. Ол да буоллар бу тэриллибит 92 сылларыттан тэппит атахтарын кубулуппакка тигинэччи үлэлээн, күн бүгүн бу хороҕор муостаахтарын ахсаанын энчирэппэккэ сүүсчэкэ сүүһүнү туталлар. Күн бүгүн 34 ынаҕы ыыллар, сүрбэччэ ынах төрүүрэ кэтэһиллэр. Онон бу аҕа баһылык тэрийбит буоллаҕына, билигин бу бааһынай хаһаайыстыбаны 2011 сылтан утумнаах ыал улахан уола Михаил Мочкин салайар. Ээ, олус Онон холобур буолуохтарын сөп. Оннук эбитти. Оттон дьэ тахса иликтэр долгуйаҕа сылдьаллара буолуо, хомунуу бөҕө буолуо дьэ. Сүүрүү Биллэн көтүү. турар, бу Ньукуолун эргиэн тыа сиригэр бу сайылыкка түһүү саамай кэтэһиилээх күндү кэмнэр. Онтон бу билигин дьэ халлааммыт көннөҕүнэ, ардаан суккуйан бүттэҕинэ күргүөмүнэн тахсыы буолуо диэммин эттим. Онон дьэ уруккуттан олохсуйбут үгэһинэн ынах сүөһүнү хаайтаан, хаттаан, сайылыкка күргүөмүнэн көһөн, Кыһын устата ыраламмыт, харахха ойууланан көстүүбүт ахтылҕаннаах алааска үктэнэр, алаадьылаан, саламааттаан сыт таһаарар, сүптэ буруотун унаарытар, дэлэҕэ да үчүгэй бөҕө буоллаҕа Татьяна. Сөп, дьэ Жанна махтал. Олус үчүгэй иһитиннэрии буолла. Үчү баайа да бэт, тыла өһө да үчүгэй эбит. Дьэ, мин салгыы бу ыччаттарга ыччаттартан ыйытыахпын баҕарабын. Эһиги тус айылыкка ыртахыт. Төһө сөбүлээтигит сайылыгы? Сайылык сибиэһэй салгынынан, ырааһынан да уонна үчүгэй баҕайы киһи онно сүөһү ииттэн. Ата мин бүтэһигэр бүтэһигин хаһан ырыттым этэ мин оскуола сылдьаммын үөрэн сылдьыбытым. Так, 10 онус класска сылдьаммын сылдьыбытым Наахара диэн тохпут древнитигэр хайылыктаахпыт. Онното мин кыраһааспыттан хайылыкка сылдьабын. Сылдьыбытым, сылдьыбытым, бүтэһик сылларга бу хайылыкка аттыккан барбап буолан хааллым, үөрэнэр буоламмын, древнара таххыбат буоллум ол. То так ахтабын, дэлби, хайылыкка хаһан тахсабыт диэмин, ото бу хайын баар тахсых курдукпун онно дойдубар бараммын. Баран хайылыкка тахсыам диэн кэтэһэ сылдьабын. Отол тахсыппат буолахыттын, оту эрэ гынаргыт буолу. Да, конечно, но үлүгэрдээх үлэтэ диэн хасырда туран, хайаан, хасырда киһи хой тутуйан, түүн туран били түүн хайылыгы туоҕу чувствуйдан халгынын исыттаанын рүкшей буллаҕа дии. Оны кэтэһэбин. Сыттын, сымардын. Да, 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 да. Киһи тутаһаама үчүгэй. Сеп, билигин салгыы эмиэ ыччаттарбыт ханааларын истиэхпит. Реклама кэнниттэн биһигинниин буолуҥ. Аха. Олох үһүгэр биэрии билигин көрөөччүбүтүттэн истиэхпит ыйытыы, ол кэнниттэн халгыы кэпсэтиэхпит. Баһалыста? Алло? Алло? Алло. Алло, истэбит? Истэбит? Ага. Тугу ыйытардааххыный? Да, да, истэбит, аха. Саҥарыҥ. Өлүөхмэ тоҕутуттан хаҥарабын. Сөп. Андрей Константинович өйдүбүт дойдута манна. Инньэ гынан боппуруоһум маннык диэн. Бу туох диэн этэй? Хайылыктааһын диэн темата буола турарбат да, онно мин маннык боппуруоһу биэрээдим. Күрүө хаһаа туһунан боппуруос холобур үөскээн таххар, онно буоллаҕына бу биһи оройуоммутугар быһыла бобуу маһы эдэр маһы олох бобулунна. Онон боллаанын күрүөбүт хаһаабыт диэ ота мөртөөтө быһыылаах диэн. Ону туох диэн баһараллар? Үөһэттэн бобуллубуттуу, хантан бобуллубут билээри. Сөп, махтал. Махтал ыйытыҥ иһин. Дьэрэ күрүө хаһаа туттарбар маһы кэрдэрбин боболлор диэтилэр. Оттон итиннэ ол оннук сплошной бобу диэни томинеиттэн саҥа иһиттим. Оттон токоортон саамай этэргэ дылы саха сирин саамай үчүгэй мастара үүнэллэр. Оттон бу центральный улууһу кытта тэҥнээн көрөр эбит буоллаххына, холобура токоҕо биир бэстэн холобура үс диэмаһа тахсар буолла. Оннук үчүгэй сиргэ оннук буотах холобура син мир. Эдэр маһы кэрдиидин бота холобур күрүөлэһэҥҥэ сиэрдиэ ба. Сиэрдиэн оттон лесхозтар лесхозтан тон лицензиятын ылында кэрдээн буолла. Уонна оттон биир биири сөбүлүөм этэ билигин ол маһынан эрэ буолбакка араас технологиялар киирэ тураллар. Билигин оннооҕор араас проволоканнан араас көрүҥнээх күрүөлэр бааллар. Кинилэр холобура биһиги сиэрдиэннэн оҥорор күрүөбүтүнээҕэр үс төгүл чэпчэки. Итини оттон билигин любой туохха интернекка киирэн көрдөөтөххө, поставщиктар элбэхтэр. Холобура манна ти Намҥа биир бааһына хаһаайыстыбатынан дьарыгыран эрэр. Билигин оттон көрүөхпүт, итиннэ үөрэтэн көрүөхпүт. Кини билигин кистээбэккэ эттэххэ, Кытайтан быйыл сайын киллэриэхтээх. Уонна оттон Ньурбаҕа эмиэ итинэн биир Сибиктэ диэн бааһынай хаһаайыстыба эмиэ дьарыгыран эрэр. Итини көрөн үөрэтэн бараммыт оттон итини үчүгэй буоллаҕына, инники өттүгэр итинниктэри пропагандалыахпыт. Биллэн турар, оттон ол тимир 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 үйэлээх үйэтэ суох тону миэтэн көрүөхпүт ээ. Онтон ол үбүлээһин өттүгэр буоллаҕына, билигин оттон ти тыа хаһаайыстыбатын сокуон ылыллыбытын сибээстэн итиннэ сайылыктааһыҥҥа ити күрүөлээһин оттон киириэҕэ. Окунан баран ол сайылыктааһыҥҥа Оттуур ходуону күрүөлээһин буолбатах, оттон сайылык сайылык сирин күрүөлээһин киириэҕэ база. Сөп, чэ билигин аны бириэмэбит эмиэ ыгым соҕус, онон буоллаҕына хайдах гынан дьэ бу сайылыкка тахсыыны күргүөмүнэн гынабытый диэн. Эһиги оттон бэйэҕит өттүгүтүттэн этиҥ, ыччаттар бэйэҕит ыччат холобура хайдах гыннаха тахсыаҕай, туох тиийбэтий, онно эһиги сайылыыргытый холобур? Сайылыкка билигин чэһин эттэххэ бастакы проблемата уот диэн буолла. Ол таһынан эдэр көлүөнэҕэ устудьуоннарга, онтооҕор эдэр оҕолорго сибээс уонна интернет диэн туга баар. Онтугата билиҥҥи кэмҥэ бары билэҕэ сибээһэ суох, туга суох туох хатаммат. Оторохтор, конечно, аҕыйах кэмҥэ үчүгэй. Били сайылыкка таххан киһи технологията хынньана түһэрин диэн. Ол гынан баран иһин биир эмиэ наадалаах олох туох диэханыыбын. Ол ыйын барыта баар буоллаҕына киһи бэйэтэ даҕаны тиийэригэр да чэпчэки буолуо этэ диэбит курдук. Аха, сөп. Иван, сини кытта сөбүлэһэҕин да? Эти хаамы хөпкө этии буолла. Холобура эдэр ыччат билин кыдьык сайылыкка тахыыр маҕар буланно интернеттээх, телефоннаах эргэ тахар үчүгэй буллаач. Холобура дайаркылыы таҕыстахха ыан да бүтэн бараҥҥын кэлэҥҥин табаарыстаргын кытта кэпсэтэҕин, интернетинэн да кэпсэтэҕин. WhatsApp таһаҕын. WhatsApp таһыахха да Олох сайда турар, хэп. Ол ону кытта биһи тэҥҥэ сайдан иһиэхтээхпит диигинэ. Сөп. Онто ити дьэ сорохтор туох дииллэр дии. Бу билигин улахан хаһаайыстыбалар тахсар буоллулар, онон ыаллар тахсыбат буолан хааллылар диэн. Итиннэ туох аналаахыт? Итиннэ бу маннык этиэхпин баарбын. Бу республика төрдүнэн статистика көрдөрөрүнэн тан уонна биһиги бу Бүлүү улууһугар даҕаны ти уопсай ыанар сүөһү 100 бырыһыана тирэһинэ хаһаайыстыба турар. Отучча бырыһыана крестьянскай хаһаайыстыбаларга вот. Уонна аҥара чааһынай. Биэһон бырыһыантан биэһон икки бырыһыан чааһынайга турар. Бу контингент үксэ хайылка кыйан хайылгынан кыйан хабыллыбат эт. Онон билигин ыал сурук туруохтаах дьиҥинэн бу чааһынай сүөһүнү сайылыкка таһаарыыны тэрээһин миэстэтигэр тэрээһин баар буолуохтаах. Нэһилиэк баһылыктара, тыа хаһаайыстыбатын исписэлиистэрэ, улуус салалталара даҕаны бары итиннэ үлэлээтэхпитинэ, онно бу республика өттүттэн итиннэ ити хаҥа сокуон олоххо киирэн эһибэстээн государственнай поддержка баар буолуо барыахтаах. Оччоҕуна биһиги дэриэбинэҕэ баар пенсионердарбытын Ити интеллигенцияны учууталлары, медиктэрин биһити хайыҥҥа өттүгэр сүөһү көрүүттэн босхолуохтаахпыт. Хайылкы сүөһүлэрин ыламмыт эптэ. Оччоҕуна кинилэр хайыҥҥа өттүгэр бу учууталлар баран кинилэр хынньылыахтаахтар, бэйэлэрин билиилэрин кэҥэтиэхтээхтэр. Оччо кинилэр үчүгэй билиилээх буоллахтарына биһи оҕолорбутугар элбэх билиини биэрэхтэрэ буолла дии. Тыа оҕолоругар оччо кинилэр эмиэ бу үөрэххэ киирэллэригэр, улахан үлэһит буолалларыгар эмиэ улахан туох буолар. Оттон уопсайынан сайыл Ити холобура ити хайылык биир улахан хуолтата эмиэтинэн миһэтэрэ. Сөп, онтон дьэ сайылык буоллаҕына мин холобура хүүрэ сылдьар кыра оҕолору көрөбүн сөп. Уонна ыалынан тахсан олорор дьону көрөбүн. Холобура, ол оннук ыалынан холобура тахсан, бу хайаан да биһиэхэ наада, мин манта уһаатаммаппын диэн өйдөбүлгэ киириэхтэригэр туохпут тиийбэтэ. Ол инфраструктурабыт эрэ суоҕа дуу эбэтэр итиннэ иитии эмиэ улахан оруоллаах дуу? Туох дьаһаныгыт? Холобура бу бу биһиэхэ наада диэн бу туох диэххэ эбий? Иитии наада да? Кыра сааттан иитиэххэ Иитии симин наада. Симир ылан саҥа технологияларга эйин киирбит оҕолор симир ылан тыаҕа барааһыны, ылан сайылыкка сылдьааһыны, барытын ылан. уже ырааппыт, биһиэхэ барсыбат, сөбө суоҕа диэн токуйдаах буолуохтарын сөп. Ол иһин дэриэбинэҕэ улааппыт, сайылыгар эрдэттэн көрбүт, онон уже сүрэхтэри киллэрбит эрэ оҕолор бараллар буолуох Кыра эрдэхтэриттэн иитэн таһаарыахха диэн. Сайылык диэн өйдөбүл уже кыра оҕолорго баар буолуохтаах буоллаҕа. Онно ол таһынан туох дииллэр да, били сайылыкка маннык куоракка улааппыт оҕолор уонна куораттан, например, били олоҕун тухары дэриэбинэ дьиэни көрбөтөх дьоннор оҕолор бааллар да. Олору, например, биир аҕыйах пример курдаттаха биир киһини ылан таһааран биир хайын олорду түһүмма киһитэ билиитэ даҕаны уларыйара. Самостоятельнай да оҕус буолаллар, онно бээлэрэ олохторугар били логический мышленияларын туохтарын даже ордук хайдыылаах буолар да. Сөп, биһиэхэ көрөөччүбүт кыттыһар. Истиэхэйин алло. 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 Истэбит. Здравствуйте. Здорово. Мин буолаам маннык этии киллэриэхпин баарым. Пожалуйста. Урут совхоз электриктээх сылдьыбытым инньэ гынан ити дэйнэ аппарат холобур төһө кыамталаан мин билэбин. Дьиэ саҥа киловатт мотордаах буолааччы. Оны иппилиити кып-кыра моторчуктар түүнүгүн үөҕэ үлэлииллэр даҕаны тоҕо иһин ону буоллаҕына ити душ иһин туохтар бааллар күүстээх баар вакуумнар холобур. Олор баар кыайыа этилэр диэн Эти доильная аппаракка. Доильная аппаракка. Сөп. Төһө үчүгэй ити Ираида? Аха, өйдөөбөтүм да. Аха, Петр Петрович эһэн аҕа кыайыт эди. Тан мин ханабар ити туох вопрос оптимизация уонна ити буна холобур ити аппараттар направлениялара сайдыылара кини төһөнөн аныгы технология киирэр бу доильнай аппаратка ол холобур тоҥорор системаларга онно улаана төһөнөн аныгы буолар төһөнөн оччонон потреблениета кыччыыр кини барыстаах буолар уонна компактнай буолар холобур мин аныгы үйэҕэ оннук сайдыы буолара буолуо кыра уоту ирдииллэр уонна улахан үлэни оҥороллор. Сөп. Өссө ким Ираида этэрдээххин да? Эти этиллибити курдук дойкаларбыт сапчастара бу били сакааһынан эрэ кэлэр. Бу манна куоракка ити туймаада лизиҥҥэ кэлэр. Ито туох биһи наадыйар хапчастарбыт олох былдьаһык буолар, кэллэ да сразу бүтэн хаалар. Онон итинник элбэх маҕаһыыннар бааллара буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Именно бу сайылыктааһыҥҥа туох наадатын атыылыыр маҕаһыыннарга бааллара элбэх бааллара эбитэ буоллар диэн. Сөп. Онто ити хапчааскыт адьанан хааллаҕына бэҕэт кэлэҥҥит мантан куораттатылаһан барар. Бэйэбит кэлэммит куораттатылаһан барабыт. Оттол эргэрбит буолан хин Аны буоллаана механик тутабыт. Мен холобура дизелист механик тутабын. Дизелин үлэтэр уонна одновременно сылдьан туохтарын дойкаларын күн аайы көрө сылдьар. Абырах наада буоллаҕына уларытар тапчастары. Сылайар часлабыт. Чэрэ түмүкпүт, түмүкпүт кэллэ. Ким этер этейин баҕалааҕый түмүккэ? То бүгүн кыдьык наадалаах кэпсэтии буолан ааста дии саныыбын. Биһиэхэ эдэр ыччаттарга наадалаах дии саныыбын ити уопсайынан хайылыкка эрэ буолбакка деревняҕа да тыа ыччаттарын хандах хайдахынан олор привлекайдан дьахха хөп диэн холобур иһиэттигитти эһи үлэҕитигэр бионар хаастан үрдүгэр дьоннор бааллар диэҥҥит. Кыдьыгит улахан проблема дии саныыбын. Аты биһиги бу бээбит бу эдэр ыччаттар бээбит өйдүөхпүтүн наада буолуо дии саныыбын. Кыдьык бу чахчы барыахпытын наада диэммин. Барыахпытын наада диэн. То уонна бу сайылыкка көһөн эрэр дьоннорго кытаатын диибин, көһүн, кыдьык кэтэһиилээх, ситиһиилээх айыны диэн эйиэхэ этиэхпин баарабын. Уонна кытаатын. Аха, сөп, дьэ махтал. Мин туох диэн санааҕа кэллим. Бу кэпсэтэ олороммун сайылыкка тахсыахпын баҕардым. Ким эмит оннук баҕарда да? Аха. Бу уонна манна таҕыстахпына мин бу күөххэ көчүйүөм, үрүҥ илгэни сомсуом диэн уонна сүрүм, кутум быдан кыт бөҕөргүө этэ диэн өйдүүн санаалыын ырааһырыам этэ дии санаатым. Уонна биир көрөөччүбүт биһиэхэ бу сайылыкка тахсыыны национальнай бырааһынньык гынан тэрийиэххэ диэтэ. Көрсүөххэ.